Eelviimane kamass suri 25 aastat tagasi ja ses saadi kõneleb Klavdia Plotnikova Avalakova külas Sajani Mägismaal kamassi keelt veel üksnes jumalaga, keda ta usub kindlasti kamassi keelt mõistvat. Sellegi maa keel on laulutuules endale igavikku otsinud. See keel on vanem, mis tahes kirjutatud ajaloost. Urgajam kambi, man jamdisi, jamgi biboskonzi, digiti, mimbi kipti, digiti, edibidim, paane, abostu kambi, kipti, ningisti, digiti. Жүрді бейдім, мұндарбел, дігітті мен дім көбей. Siia Tangumäe jalamele Jenissei ülemjooksul paigutas kastreen Soome-Ugri algkodu. Aasias saab alguses rahvas, sealt see tuleks selgelt algas. Laulis 100 aasta eest rahvalaulik Aleksei Leppänen. Püüame meiegi oma filmis tungida Uurali keelkonna läteteni, jälgida Soome-Ugri ja Samojeedi hõimude ainelist ja vaimset loomingut, taastada oma 1000-aastasi rännuteid oletatavast algkodust Läänemere ja Doonau äärde. Juba miljon aastat, kuid siia pole ta veel jõudnud. See on mannerjääst vabanev Eesti 12 000 aastat tagasi. Ta ootab meid veel 35 sajandit. Mannerjää taganeb Soome lahele ja Põhja-Uureli. Tema kannul liigub vanema kiviaja kütt, tänapäeva 23 Uurali rahva kauge eelkäija. Sugukondi ühendab Uurali algkeel, milles juba esinevad meieni säilinud sõnad nool, suusk, sõudma ja mitmed puude nimetused. Eesti kuusk kõlab Soomes kuusi, mordvas kus, komis kos, kobijääres kut, taimõõril kua, eniseil koode, sajaanides kod. Asustuse laienedes eralduvad kagus samojeedide esivanemad. Uurali aluskeelest sünnib samojeedi ja soome-ugri aluskeel. Soome-ugri aeg, 6000 aastat tagasi. Valdavaks elatusalaks on kalastus, eriti kalatõkke abil. Keelde lisanduvad peni, vasar, sarv, ait ning onu, minia, väi, mis kõneleb tootlike jõudude ja ühiskondlike suhete jõudsast edenemisest. Ajalooprotsessi eksponentsiaalne kiirenemine muutub selgesti tajutavaks. Kirdes ugrilased, ungarlaste hantide ja mantside esivanemad. Soome permi aeg, 4500 aastat tagasi. Keelde lisanduvad hobune, rehi, nisu. Veelinnu kujutis jääb keskajani hõimurahvaste tunnuseks. Järmlased. Läänemere Soome polgaaeg, 3500 aastat tagasi. Põllundus, karjandus. Hõimud on jõudnud Läänemere rannikule.
eralduvad marid, mordvalased. Läänemere Soome aeg. Arenenud põllundus, naabrus Balti ja Germaani hõimudega, kokkupuuted slaavlastega, kaubasidemed antiikmaailmaga. Osa ugri hõime taandub rendrahvaste survel üle Volga ja Karpaatide Doonau äärde. Oleme ungarlased. Uurale aeg. Samojeede ja soome-ugrilasi ühendab uurale aluskeel. Sellest ajast pärinevad nii Eesti püstkoda kui Neenetsidem ja Läänemere Soome maja. Kahte esimest teivast kutsutakse neenetsi keeles maakoda. Maakoda on kuusepuust. Kuusk on kujunenud eluaseme sümboliks. Viimasena püstitatakse tulekolde kõrvale püha post, simsa, soome-ugri loomismuistendite, ilmasamas, taevavõlvitugi, tähelaotuse telg. Põhjapõder kodustati samojeedide poolt kaugel lõunas, Sajaani mägedes, kus teda kasutati ratsaloomana. Arktiline põdrakasvatus tekis pärast samojeedi hõimude ümberasumist tundrasse meie aja arvamise esimestel sajanditel. Neenetsi maltsjat ja nahksukki kaunistatakse mustritega kaseoks, rebasejälg, karujälg. Neis nimetustes elab mälestus metsadest, praeguste tundraasukate muistest kodumaast. Neenetsi nahkmosaigi peamiseks inspireerijaks on siiski põder, elukandja, nagu teda kutsutakse. Põhjala kaugeid randu uuris juba 875. aastal kuulus meresõitja Otter. Temalt pärinebki viide siinsete keelte sugulusele soome keelega. Soome-ugri aeg, 6000 aastat tagasi. Paleoarktilised eluvormid ristuvad Ugrimaal lõunapoolsete kultuurimõjudega. Kalastusviisid ja oskussõnad ulatuvad soome-ugri aega. Handi mõrd punutakse lehise või kuuse piirgudest ja ühendatakse hundipajukoorest põimitud nööriga sees keel. Kala on kaasõmi murdes kull, jõgi, jokhaan. Suvekuudeks asub kalastaja pere oma suvekodasse otse jõe kaldale. Aleksei Lasjamov
tahus oma haab ja 35 sentimeetrise läbimõõduga haavapalgist. Paadininas on rihm. Seda kasutatakse ka ahkena, lohistina. Aurutamise järel koolutatakse servad laiali. Eesti ja Soome on selle ürgse paadityübi leviku lääne piiriks. Ugrilaste kõige märkimisväärsemaks saavutuseks on ristnurkadega palkeehitused, mis teiste põhjarahvaste juures täiesti puuduvad. Paiksusele lähenevate kalastajate esimeseks püsiehituseks kujunes samas ait, toiduvarude ja talverevaste tarvis, handi hloopas. Siit areneb suitsutare ja kogu metsavööndi hilisem puitarhitektuur. Hloopas toetub kuusepalkides sammastele, räästalaud kuuse juurtest kookudele. Niisama võõras on Siberile handi väliahi. Ta pärineb steppialadelt, esineb Kesk-Aasia madžaaridel, hantide oletatavatel hõimlastel ning kõneleb ugrilaste tihedatest kokkupuudetest lõunapoolsete kultuuridega, aga ka otstarbekuse taganemisest harjumuse ees. Selle kauni paadi nimetus on I Hope, materjaaliks seedermänd. Hõingen, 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 tolpa johan jingi jeev, jingi jälgin sa mõlkaras, või jälgin sa jõhlkaras, nõrnga sõpi marsa joos, tinga johan tie pesa. Nikita Jernihov on 79-aastane. Noorest peast kulus tal paadi kokku õmblemiseks üks päev. Noorest peast on ta ka karu küttinud. Nüüd kaitseb karu hammastest talisman teda veel üksnes luuvalu vastu. Paat tõmmeldakse kokku seedermänni kupatatud juurtega. Paadimeistri tööriistadeks on kirves, puur, naaskel ja nuga, mis pärinevad soome-ugri ajast. Vibupuur on handikeeles pur, vibukeel keel. Õmblust pingestatakse lehisest kiiluga, mille määrimiseks Jernihov kasutab kalarasva, handikeeles voi. Kased ohust päeva häld. Lõunamaised jooned. Müütiline kahepäine lind katuh on voi. Surm on ka handikeeles surm. Ka mehed muistsed, maalused tahavad juua, kalastada, magada ning hant hoolitseb oma esivanemate hingede eest. Lõnhot, kogukonna ohvripaik ja näljaaegadeks talletatud ühisvara peedik. Naaberrahvaste folkloor ümbritseb kanavarvastel maja hirmu ja õudusega. Šamaan on handikeeles noait, nõid.
Karu on kunagine toote, mille oom ja esiema, veel rohkemgi. Metsade kõrgem ja puutumatu olend. Juhtub jahimees teda tapma, peab ta 5 päeva loitsude ja taigadega lepitust paluma. Karu peiesid peetakse esimese lumega, vajaduse korral säilitades karu igikeltsas. Selle jälgi leiame Kalevalas, aga ka Eesti ja Soome näärisokku, jõulukaru ja toonekure mängudes. Viimane öö. Toonekurg hirmutab karu, pererahvas kaitseb. Viiekeelne rahvuspill narasiu. Kõigile on selge, et karu sattus ettevaatamatusest põdrapüünisesse. Karugi peaks seda mõistma ja leppinult lahkuma esivanemate juurde. Ugrilaste eraldumise järel kujunes läänepoolsetel aladel ühtne Permi aluskeel. Sarnasele peakattele viitas Aristeios Prokonnesosest 2500 aastat tagasi. Muistne Perm, Bjarma, varustas juba antiikmaailma karusnahkadega. Talve tulekuga lahkuvad kütid oma jahialadele ning Komi külad jäävad mitmeteks kuudeks meesteta. Prokopi Bogdanovi jahiala, ligi 1000 ruutkilomeetrit, asub Põhja-Uurali eelmägedes, Petšora lisajõe ja Lõtši ülemjooksul, kodukülast 200 kilometri kaugusel. Selline torupüünis seatakse üles kärbile.
äsja lastud püü on juba külmunud. Prokopi on üles jäädnud 150 lõksu ümber, viiele erinevale jahiteele, tuile. Tuid tähistatakse paasmärkidega, orienteerumiseks ja jahiõiguste kinnitamiseks. See pole soobel, vaid pehmekäpp nebõt kokk. Looma ei tohi nimetada, ta kuuleb, mõistab. Teadus ei seleta veel kõike, väidab Prokopi. Küti mõtteviisi ja kõnepruuki piiravad arvukad keelud, animistlikud tabud. Iga päev 30 kilomeetrit tuttavat rada, tuttavaid loomajälgi, enamasti tühje püüniseid. Prokopil on kasutusel ka mõned vanad puulõksud, lõukad. Nende levikuala ulatab ugrilaste juurest Virumaani. Tuhandel ruutkilomeetril 3 jahionni. Vahel tuleb ööbida ka noodi ääres, kuuse varjus. Alguses oligi kuusk ja kuusetüve vastu toetatud oksad korilase esimeseks peavarjuks. Selle kuju kandus üle hilisemale püstkojale, koos mälestusega kuusest. Kitsas soones miilab tuli öö läbi vaikse rahuliku leegiga. Летит чарла ширске воде коской муде он меличке пырагорте. Лечи чарла сушка кольта шольчи мозме борье пукся унмовсема. Эх, унмовсема. Узем бары над ече че виде да да шонды лече сядвырсае. Komitšamja ja Võrkerka, jahioenn, metsavööndi vanimad ehitused. 61 aastat tagasi läks Ivan Popov isaseltsis jahile. Nüüd on ta 70. Ta oli jahil, kui maeti isa, oli ka siis, kui maeti ema. Alles kevadel sai teada. Et see bibestin stav Võrkolojen, mis eti šagnitin bibamanes, imunin bote. Sest ja ataja kotteda, zgaškemi šuttamluna petin. Ja siis asli veel unjas. Nadit ponedelnik šom, to võllun, sereda, pjatnice. Mažot tajal unjas as petem lois. Da, mažot da. Metsaseadused. Kõige suurem jõud on sõna jõud.
Pärast surma on jahimees jälle 25-aastane, ainult et väga väike, peaaegu nähtamatu. Kütti suusad ulatuvad soome-ugri või isegi uurali aega. Alt kaetakse nad pärikarva liimitud põdranahaga. Suusakepi aset täidab koibet. Suusasaapad, kõmm, Soomes ja Karjalas tuntud kui nüppikängad. Kõige iseloomulikum on kommikütti lus. Kaelusaaguga piklik tükk kodukootud vatmalit, mis vööga kokku tõmmatakse. Selja taha kinnitub kirves, rinnale kompass, põues on taskud tikkude, leiva, luisu ja saagi tarvis. Kalusi kasutamist piiravad keelud. Selles hoitakse ainult puhtaid loomi. Kuivõrd laikäpp, meie ahm, on küti vaenlane, peab ta leppima kõsnubiga, sooblivõrgu paunaga. Ega see tea, mis ära ei ole, arvab Prokoopi. Kahe naha pärast jooksed jalad rakku, iga teine töö oleks kergem ja toidaks rohkem. Õhtul keeda veel koertele süüa, siis tahab saabas parandamist, lus nõelumist. Noored selle töö peale enam ei tule. Aga seniks, kui jaksu on, ei lähe mina küll metsast ära. Päike ja päikese sümbol omandavad Läänemere Volga põlluharjate jaoks maagilise tähenduse. Sellegi poolest on elu ikka veel tihedalt seotud metsaga. Jahindust soodustab eriti lähedus Volgale, vanale kaubateele, karusnahkade rikkast Pearmast Lähis-Ida ja Vahemere riikidesse. Alates kaneti külvamisest on kõik edasised tööjärgud tavapäraselt naiste õlgadel. Kanepi töötlemine algab lõugutil tule ja jätkub tampimisega uhmris. Rahva rõivad Obibamashi külast Parangini rajoonis. Tampimine kestab hommikust õhtuni 5-6 päeva järjest. Täpne rütm omandab nii selle kui muude tööde juures erilise tähtsuse. Tihti peale asendab ta pillimehele ja lauljatele koguni trummi. Lumivalged kanepised rahvarõivad on Mari külades loonud tõelise puhtuse kultuse. Arõki küla, Malmõsi rajoon. Tambitud kanep ropsitakse, seejärel kraasitakse seaharjastest või siilinahast kraasil. Esimene kolmandik kraasi läheb kotiriideks, teine kolmandik meeste püksteks, viimane kõige peenem kleitideks. Vokk ilmus Mari külla suhteliselt hilja. Ketramine, olgu kedervarrel või vokil, oli talvetöö, mis tuli vastlapäevaks lõpetada.
päikeses, leelises ja lõssis pleegitatud kedrus keritakse kerilaualt kehale. Kahekorruseline aita Rõki külas. Niinekoorest viiskude punumine on põline meeste töö. Rõki viisumeistril Stepan Kudrašovil kulub tund 10 minutit ühe paari valmistamiseks. Niidumari rahva rõivad Parangini rajoonist. Rahvariided ja eriti tikand on rahvuskultuuride kõige alaloidlikumaid elemente, milles on säilinud muisse hõimukuuluvuse tunnuseid. Kanga pleegitamise järel võime veenduda Rõki tikandite sarnasuses Lõuna-Eesti ja saarte mustritega. Tööviisud punutakse 5-kihilisteks, peoviisud 7 ja 9-kihilisteks. Mehe tööriistadeks on nuga, viisuliist ja juba Volga-Soome muinas leidudes hulgaliselt esineb viisunõel kotsetõkk. Enne pleegitamist tümitatakse lõuend pehmeks. Igal külal on selleks välja valitud eriti meloodilise kõlaga kuusepalk. Mari pulmad algavad päikese tõusul. Morki rajooni isi Kugunuri küla traktorijuht Boris Malinin abiellub naaberküla Nemetsola algkooliõpetajaga Liina Sergejevaga. Pulmakommetes elavad edasi mitmed vanad tavad. Vanasti osalistus pulmades kogu sugukond, nüüd kogu küla. Pulmarüüs kaasitajad. Kaurikarpidega ristatud õlapäelad tulenevad amulettide kandmise kombest. Kaurikarbid pärinevad Maladiivi saartelt, hõbedased mindid rinnal 17. sajandi lõpu Hispaaniast. Peiupoiste relvastus, pulmapiitsad meenutavad pruudi röövimise aegu. Pulmajuht Savus. Nahkpaunades saadab peigmehe ema, pulmakosti pruudi emale.
Pulmavoor lahkub Peigmehe külast pruudikülla Päripäikest ja tuleb sealt õhtul Päripäikest tagasi. Pruudikülas jäätakse pulmalised sugulaste hoolde ja minnakse pulmaluba nõutama. Pruut on peidus. Teda tuleb sõna jõuga vabastada. Pulmaluba on käes. Ruudi ema heidetud kirves kaitseb kurja silma eest. Peigmehe ema saadetud pulmakost antakse pruudi emale üle. Tavandilised pulmatoidud, kohupiima käkk tuara ja hapendamata leib. Pulmalised annetavad noorpaari õnneks. Pruudile on abiks Onchi Shogosho, pruudi kõrvaline. Pidu võtab hoogu. Samal ajal algab kodus kõige lähemate sugulaste osavõtul vaikne lahkumistseremoonia. Viimased kingitused. Sigivuse ja viljakuse roog muune. Tantsija käes on pruudirätik Würgenschik. Linutamine on ühtlasi märguandeks pruudiröövimisele. Uues kodus tuleb ohverdada kõigepealt kaevule.
Esimene panga täis Karjaannelle. Hema Riiesalu küla taga kõneleb muistsete Volga-Soome hõimude katkematust sidemest metsaga. Volga-Soome hõimude eraldumise järel kujunes Läänemere Soome aluskeel. Oisko mun suussani suuluavoita, tahiko kielellä Ladvajärve kuuskede all puhkavad Kalevala runude kuulsamad laulikud Mihkali ja Arhipa Perttunen, kellel Telias Lönnrot kogus Läänemere soomlaste viiseepose vanimad osad. Neis viisides, nagu Äänisjärve kaljujoonisteski, elab aastatuhandete mälestus müütilisest veelinnust, kes ürgmere põhjamudast lõi maailma. Püstkoja ilmasambast, tähelautuse teljest. Neis kõlab karutantsude kauge kaja, raua ülistus ja algaja põlluhare ja rõõm päikesest. Kuni käy pidi taas teloupi ympäri meren sinisen, kuli purren itkeväksi venehen valittavaksi. Mäni luokse uuden purren, valkutteli, lausutteli. Mitä itket uusi pursi, vene hankaton valitat. Hankatuttani haluan. Taipale talu Kuittijärve kaldal Pirttilahes. Meie perenaine on Maria Kallio. Täna on laupäev. Nõndab siin nüüd tööd tehakse. Halud tuuakse tuba ja ahi aetakse küdema. Taigen tihkeks sõtkutakse. Siisab leivad leivutakse. Kakud paksud küpsetakse. Puhtaks pestakse anumad. Küüritakse kirnukaaned. Kunagi süütas inimene oma lõkke kuuse all. Seejärel püstkojas, ukse vastas, püha samba kõrval. Lõkkest vasakul oli meeste, paremal naiste pool. Kas Karjala tare on selle ahela viimane lüli? Sest ka siin on ahju suu pööratud maja välistrepi poole. Tulepaiste pidi ju kaitsma võõra eest. Ja siingi seisab kolde kõrval sammas, nii Taibales kui Kalevalas. Pea meeles ahju posti, ära õrsigi unusta. Karjala talumaja on väljakutse Põhjala loodusele, veel enam aga selle looduse osa. Kõik talvised tööd toimuvad ühe katuse all, mis ühendab elutuba, kambrit, aita, talli, lauta, vankrikuuri ning nende kohal asuvad tallivinti, kuhu pordahad mööda heinad sisse veetakse.
tõsta toobrike õlale, veekappa kaendelasse, hakka astuma veele. Kanna pange kaunisti, tule tuulena tagasi, tormihoona tõttele, kaua veella viibimata, kadumata kaevu teele. Söögilaud Karjala talumajas asub erinevalt Vene talumajadest mitte nurgas, vaid otsakuti keset fassaad seina, poolitades eluruumi. Paremal on soppi, naiste pool, vasakul pere, meeste pool. Sellegi pealt näha tühise nähtuse juured põimuvad hämaratesse eelaegadesse. See ruumi jaotus valitses juba püstkojas. Kui esimene laast langeb seliti, tuleb hea maja. Koera kaela nurk. Selliseks arenes sammas ait, elamu eelkäija, vanim ehitus, mille nimetuski on soome-ugri ajast. Paleoarktiline sammas ait oli lihtne lava neljal kõrgel sambal. Handid kasutasid juba edaalust panipaigana. Majanduse arenedes ehitati sammaste vahe kinni. Seda hakati kasutama laudana. Sammas ehitus säilis, kuna nii sai kerge vaevaga välja vahetada lauda alumisi kiiresti mädanevaid palke. See on loodud inimeste poolt, kes harva sõid männi kooreta leiba ja pea kunagi ei maganud und täis. Ometi ohverdasid nad ilumeelele kümneid kordi rohkem tööd ja vaeva kui oma kõhule. Kui pääsed laudade pesuni, pika jooksmise järella, pese laud, pea meeles ääred, ära ka jalgasid unusta. Kus on tolmu akken alla või kus laualle kübeke, need kõik siivaga puhasta, pea meeles ka ahjuposti, ära õrsigi unusta, tuba, et tunduksi toana elupaikse armsakene. Reigeleibe küpsetatakse heinatööks mitmeks nädalaks. Leivaõrrel kuivab ta näkileiva taoliseks krõbedaks. Kui saab kätte saunaaega, vea vetta, too vihatki. Vihad hauta valmiksi, vii sauna suitsemaie, ilma aega viitemata, kauemaks kadumattagi. Kulta harmittaa sumfraali jallallallalle, kun nuori heila tanssittaa sumfraali jallalle, sumfraali jallalle. Nuori heila tanssittaa sumfraali jallallallalle, nyt jätän sinut piirin keskellä sumfraali jallalle, sumfraali jallalle. Nyt jätän sinut piirin keskellä sumfraali jallallallalle, saat mennä vaikka vanhalla leskellä sumfraali jallalle, sumfraali jallalle. Saat mennä vaikka vanhalla leskellä sumfraali jallallallalle. Joutuessa kettu kirkkoon pukeutu,
sulkkuset sukat jalassa, sulkkuset sukan sitimet. Kettu kirkkohon mänöve, kirkon penkillä perähän. Seda mööda, kuidas müütiline maailmapilt närbub, kaotades oma maagilise või rituaalse iseloomu, sünnib ta ka uueks, muutub luuleks, kunstiks. Need on sajandi vahetuse Karjala kosakombed eilsel Liedo saare kolhoosi peol. Miehet mielellä hyvällä. Tyttäret tykönsä toivoi tuota miestä mielehistä. Se lakkamattu vaimne taassynd on juba kestnud aastatuhandeid. Ta on optimistlikum kui loodusringkäik, sest temas ei ole surma ja inimese avastamine seisab ikka veel alles ees. Kaksi on taloa tuossa, kaksi on tietä kartanoon. Kettu kirkkohon mänöve, kirkon penkillä perähän. Tuota kaikki katseloe, ihmiset imehtelöve. Tuota suurta sukkeluutta, kepeyttä kettupojan. Naiset katsoo naurusulla, miehet mielellä hyvällä. Tyttäret tykönsä toivoi tuota miestä mielehistä. Tuosta pappi paljon huastoi, paljon taisi tarvitaakin. Kettu kirkolta mänöve, revon poika rellottaue. Kaksi on taloa tuossa, kaksi on tietä kartanoon. Kettu kirkkohon mänöve, kirkon penkillä perähän. Tuota kaikki katseloe, ihmiset imehtelöve. Tuota suurta sukkeluutta, kepeyttä kettupojan. Naiset katsoo naurusulla, miehet mielellä hyvällä. Tyttäret tykönsä toivoi tuota miestä mielehistä. Tuosta pappi paljon huastoi, paljon taisi tarvitaakin. Kettu kirkolta mänöve, revon poika rellottaue. Kaksi on taloa tuossa, kaksi on tietä kartanoon. Kettu kirkkohon mänöve, kirkon penkillä perähän. Tuota kaikki katseloe, ihmiset imehtelöve. Tuota suurta sukkeluutta, kepeyttä kettupojan. Naiset katsoo naurusulla, miehet mielellä.